Mes salutations à toutes et à tous. On jaaraama, mi salminii on. Mi artay ɗoo ka ɗemngal Pulaar fii ɓe nanta ɓen français, e kadi ko humodii kon e fii affaire o ardugol Amérique ga, disposition ji kesi ko ɓe faalaa kon ƴettude, parce que ma préparer yimɓe ɓen, ɓe annda fii hara woto ɓe falju, woto ɓe majju. Ko ɗum mi woni objectif an o. Na de woro goɗɗo yiɗi nanugol. Kono mi arta e jooni. Et mes frères et sœurs guinéens, africains, nous savons qu'actuellement, plein de gens sont en train de venir vers les États-Unis, qui viennent de partout d'ailleurs, qui quittent l'Asie, l'Afrique, qui quittent quelques pays européens même, et également l'Amérique latine, pour rejoindre les États-Unis. Mais voilà ce qu'on a appris tout récemment auprès de certaines personnes qui travaillent au sein de l'immigration ici. Il paraîtrait, je mets au conditionnel, mais pourquoi je le dis, c'est pour que les gens puissent mieux s'imprégner les réalités des choses. Il paraîtrait qu'à partir du mois de janvier, ils veulent bloquer, fermer tout, arrêter tout. C'est-à-dire, ils vont fermer les camps du côté des États-Unis, parce que vous devez vous préparer, surtout ceux qui ne sont pas encore venus. Je vais vous dire, toute personne qui n'a pas eu la chance encore de quitter l'Afrique, qui n'a pas encore eu la chance de prendre son argent, couper le billet pour rejoindre les États-Unis, à partir du 28 novembre 2023, je te dirais d'être très prudent. Très prudent. Ou même si tu vas engager ton argent pour un programme de billets d'avion avec les affairements, parce que eux, ils se fatiguent pas, et c'est l'argent qu'ils regardent. Mais il faut avoir une garantie pour ne pas avoir de pertes. Je ne le souhaite pas pour vous. Mais mieux vaut que je vous dise ce qui est là ou ce qu'ils sont en train d'entreprendre pour ne pas que ce soit des regrets pour certaines personnes. C'est ma mission. Je ne suis contre personne. Et je souhaite que toute personne qui a la chance de venir ici, que la personne puisse venir tranquillement et dignement. Maintenant, ce que nous avons appris auprès de certaines personnes de l'immigration, il paraîtrait, je mets au conditionnel parce que le débat est là, mais mieux vaut préparer encore les mentalités des gens pour ne pas qu'ils soient surpris. Qu'à partir du 1er décembre 2023, ils vont diminuer le nombre de gens qui vont rentrer. Vous voyez actuellement, toute personne qui vient, la plupart rentre. Maintenant, à partir du 1er décembre 2023, que serait seulement dans le cadre humanitaire, c'est-à-dire si c'est pas un enfant, ou si c'est pas une personne âgée, ou si c'est pas une femme qui a besoin de l'aide réellement, qu'ils ne vont pas laisser rentrer aux États-Unis, à partir de la frontière en tout cas, mexicaine. Ils vont fermer les camps. Vous savez, il y a les camps. Une fois que vous traversez la frontière, vous trouvez les Américains, ils vous déposent au niveau de leur camp, ils vous font des interviews, après vous partez là où vous voulez aller. Ce sont ces camps-là qui veulent fermer et mettre terme. À partir de cette date, le 1er décembre 2023, ce sont ces gens-là seulement, tous les bras valides, c'est-à-dire des jeunes bien portants, ils vont les empêcher, ils vont pas les laisser rentrer. Donc, et maintenant, à partir du mois de janvier, qu'ils vont fermer, ils vont bloquer. Il n'y aura plus d'accès vers là-bas. Parce que je vous avais dit ici, c'est très chaud actuellement entre Joe Biden et les républicains. Les républicains n'aiment pas, ils veulent pas que les gens rentrent à travers la frontière. Et c'est-à-dire, ce problème qui existe actuellement entre l'Israël et la Palestine, aujourd'hui, certains sont en train d'utiliser ça comme argument pour dire que s'ils ne ferment pas en bas, n'importe qui peut rentrer dans le pays et qu'il y a des enveloppes qui doivent vraiment voter pour aussi Ukraine. Mais les républicains ont conditionné ça. Je vous ai dit ça ici dans l'une de mes vidéos. Ils ont conditionné que pour qu'ils votent afin de libérer ce montant, il faut qu'ils ferment la frontière. Il faut que Joe Biden ferme. Sinon, ils vont pas voter. Pourquoi je vous dis ? C'est pour ne pas que les gens, c'est-à-dire, continuent à financer beaucoup d'argent en Afrique, voir les affairements là-bas, ils vont bouffer votre argent. Et puis, si par malheur vous tombez dans ça, vous ne pouvez pas rentrer et vous n'aurez plus votre argent. Donc, à partir du 28 novembre 2023, je répète encore, vous devez être très prudent. À toute personne que vous allez donner votre argent pour venir ici, cherchez des billets de garantie. En cas, si vous ne voyagez pas, pour que vous récupérez votre argent. Parce que la chaîne qu'ils ont commencé à mettre en place, c'est à partir du Sénégal maintenant, je vous le dis clairement. Au fait, les contrôles maintenant, ils ont commencé, tout ça vient des États-Unis parce qu'ils veulent freiner, ils veulent arrêter. À partir du Sénégal, ils veulent mettre un système pour diminuer le nombre de gens qui viennent. De là-bas aussi, en Turquie, la même chose. C'est devenu maintenant une ligne parce qu'ils ont connu le réseau, ils ont compris comment les gens rentrent. Mais c'est eux-mêmes aussi qui ont accepté que les gens rentrent. Sinon, on sait, personne ne peut défier les États-Unis. Mais si les gens rentrent parce qu'eux-mêmes, ils veulent que les gens rentrent. Et prions Dieu que toute personne qui a les possibilités de venir, que le bonheur soit devant lui. Mais seulement, je vous donne cette alerte. Si toutefois que ils vont confirmer ça, parce que je mets encore un conditionnel, mais les personnes aussi qui nous ont informés sont des personnes qui sont dans leur boîte là-bas. Donc c'est pour ne pas que les gens perdent doublement. C'est pourquoi je vous parle. Maintenant, à chacun de faire ce qu'il veut, parce que souvent, les gens n'aiment pas entendre la vérité. Ils aiment entendre ce qui les plaise. Et c'est très dommage. Voilà, bonne chance à tout le monde. Haray, ko mi faalno ɓanginde ɗo, ko mi yewti kon ɗo ka français, fii ɓe nantaaɓe ono mi yewtirno. Haray ko anndingol on wonande ma, ƴettandeni ma. Le 28 novembre 2023 ɗo, kala wonɗo Guinée ma Afrique, tawi a taƴaali billet ma on, a nanngaali laawol fii argol, à partir de date ɗon, fuɗɗee wattangol yili fota. Kala mo sotton billet mon junngo mum, rassuré, huunde wootere. Ko taw hara on tigi jowa on jonde garantie billet on. Fii pour en cas, si yaadu mon waawaa laataade, on hettay mbuuɗi mon ɗin. Sinon, no affaire man ɓe o lanto ɓe go ɓe inna toujours ça continue, ça marche, ça marche. Parce que ko ɗon kamɓe kadi ɓe wuuri. Min non mi alaa intérêt argol ɗo ɗayna yimɓe ɓen. So yii ko mon wolde kon ɗo fow, wonɓe ɓe naatude ɓe yiide. Alhamdulillahi, ɓe yiide. Parce que lan préfère wolangol on goonga ko welata on dimi fenande on ɗo, ko tawata on ari o yi'e contraire. Ɗum no wayi wa jomboowo. Si aɗa inni debbo eɗa mari il faut. An koye suudu ma ndun fof ko clim. Hay douche on no waɗa clim. Nokkel ɗin fof. Hein? Hay ko gertoɗe waalta ɗon clim no waɗa. Debbo ari tawi na ɗum o tawi. Anndi o hutoto ma. Awa. E ko fewno min nana à partir du 28, parce que à partir du 30, à partir du 1er décembre, ɓe faala change de méthode on ka frontière. Haray jooni, so tawi na payko, ma na mawɗo towuɗo duuɓi, ma na debbo, haray kadi ko ɓe anndi ɓen non ko hatongini ɓe ballal, ko ɓen tan ko aide humanitaire, ɓe accata naata. Ɓe bloqué. Pour un premier temps, ko non tan ɓe woni waɗde. Si yawoyɗo non haa à partir du mois de janvier, ɓe faala o ndaarde ko honno ɓe fermirta few kanji ɗin ton. O anndi le yimɓe ɓen, rewɓe ɓen ton fof haray no anndi. Si a naati ko kanji taw ɓe onon héberge de, ɓe jogo on ɗon. Ɓe lanndo on ko on non addi on. Ɓe lanndo on adresse ko on ton ɗo yawde. Kamɓe tii kadi guide ton walla on haa iwon ton. Jooni non ko ɗin kanji woni ɓe woni fermude. Si ɗon le fermi, haray goɗɗo alaa possibilité feƴƴugol ɗon. Donc, haray ko ɗon men humpiti e tawde pression on no ɗuuɗi muraadu moƴƴuru ɓaawo Président Joe Biden nini. Républicain ɓe ɓen, ɓe yiɗaa ko yimɓe on naatde kon. So yii mi yeetike on ɗo e vidéo hay Texas ɓe faalaa waɗde ton sariya fii haray e à partir du mois de décembre, kala mo ɓe nangi ton tawi ko illégal, haray ɓe anndi na naatirɗo no haana naatireede non ka leydi, haray ka frontière yo rewri, ɓe sokay mo lebbi 6, ɓe ittina mo e guluuje 2 dollar. Ko tawde kamɓe républicain ɓe ɓen ɓe suuɗaa. Ɗon anndi non républicain ɓe ko yimɓe Trump ɓen, Donald Trump. Immigration non kam men wulluno muraado moƴƴuru ko Trump laamino. Parce que o arno jiiɓiti programme immigration. So yi woɓɓe no ɗo waɗi duuɓi donnooɓe ñaaweede e heɓude ñaawoore. Depuis woɓɓe no naati ɗo depuis 2012, 2013. Ko saa'i maɓɓe on hewti ɗon Trump hari wayliti tendance on, tawi ko sakkiti ɓe naatude ɓen ɗon wona ñaaweede, o jiiɓiti few programme ji ɗin. Woɓɓe ko ɗum haani ni ɓe ronko heɓude taw rendez-vous. Ɗum ko adino ɓe naatude, naade ɓen ɗon kadi haray buy ko visa naatiri ka leydi ɗo. Donc haray ɓe weltora. Kono no mono wolirande, encore une fois, ɓay lan anndi, yimɓe ɓen no wayri non, woɓɓe goo no wayri de minnata, ɓe faamata ko yewɗaa o, ɓe faamata, ɓe sikka haray ko e mone goɗɗo men woni. Min mi wolani on, mi jeyaa Amérique hannde, mi jeyaa Amérique janngo. Ko mono wolirande ko tawata nafa on. E kadi, mi yetton, la nouvelle méthode ko mi watta kon ɗo, haray ɓen waɗa commentaire ji yennooje. Kala waɗɗo yennoore ka page an ɗo, min na de si mi yiraali gitan nden, mi yeddan ɗon. Mais kala ko mi ko yennoore woni, si tawi on tigi ko faux compte, mara ko photo goɗɗo pet woni ka profil makko, on ɗo mi bloquay mo woni, c'est automatique. Mais kala tawa no identifié, no waawi yiyeede, haray ɗon wiilan anndi compte ma on, c'est un vrai compte. Ɗa mari ton photoji buy, ɗa mari amiiɓe buy. Faami, haray mi anndi exactement ko an, an on mi alaa ma bloquude. Mi ƴetta woni on commentaire ma, mi ƴetta on profil ma ɗon, mi ƴetta photoji ma ɗi, mi takkindira fow, mi afficha, mi holla fow wonɓe ɓen e manque de civilisation ka réseaux sociaux ji ɗo. Parce que ɗa waawi commentude, hara yennaali, hara mankal goɗɗo respect. E kadi goɗɗo si waɗi huunde, si weltaama, ta yaw ɗon, selu mo. Heɓen on faamu ɗon kadi. Ɗum ɗon ko woni e ganndal fow. Lan anndi ɓe ɗuuɗaa ko seeɗaaɓe, mais ko ɓe anndu ɗum tawaaka e pinal. Voilà. Min mi ndaarataa goɗɗo mo mi yiɗaa ndaarugol. Si mi ndaariima ka men tawi wonɗaa wolde kon, mi yi'i erreur ji ton ma ɗuma, ma tawata vraiment ƴetta lan hoore, na waawi commentude, min na mon frère, ce que tu as dit, c'est pas ça, c'est comme ça. Mais ngol no kitti là-bas, escroc, menteur, des trucs comme ça. Yimɓe ɓe heɓay pinal. Très important. Mi bloqué ɗo buy, mi alaa ko waɗde ko e ɗuma. Mi aran tun, mi yiyay tun si c'est un faux compte, mi bloqué. Mi bloqué on tun goy. Si mi bloqué la, yiyata lan Facebook aduna. Ko non, parce que sa créé compte go a yiyata lan. No mi bloquirta non, a yiyata lan woni few. Mi yedda dare ko Facebook goɗɗo ƴettuɗa, compte goɗɗo. Mais an on, a wata la yiide. Acce wa ɓen, heɓen teddungol hakkunde men. Annden, idée d'opinion, mo kala no mari idée d'opinion mum, mi waɗe commentaire ji ɗi hoore pinal. C'est extrêmement important. Haray ɗo, kono ɗon mi arno yeetogol on, ɗum noon si tawi ɓe validi, haray ko non woniroyta. En tori non Allah, ɓay haray yimɓe ɓen no faala arde toujours, Allah ɗum ɗo yo ɓe pottin. Ɓe alaa ɓen feere ni, no waawira heɓoyde feere no ɓe ardira. Kono eɗen anndi neeɓa ma yaawa ɓe fermoyay. Non, c'est clair, ɓe fermoyay. Parce que débat on no wuli ga kay. Mais Allah ɗo en ɗon non waɗde kadi, encore une fois. E mo kala mo Allah newnani yo aru. Fewno min nana à partir du 28 novembre. Ko tawde ƴetti ɗon on no gasa mo engagike, e nde no innoye e nder 2 semaines, 3 semaines, haray no gasa on tigi hewtiri hella ga. Donc, parce que à partir de janvier, mi sikka wono e possible. Haa non to ɓe confirma. Mais ko yon prépare, ko préparugol mentalité ji yimɓe ɓen mi jokki. Fii hara ɓe dépensali tun ni nama ni. Yo ɓe anndu kadi so ɓe dépensay, ɓe yoro risque. E yoro risque ɗon, oton jaɓu riskude moƴƴa. Ɓe yeeya ɓen biyeeji ma fermanɓe ɓen, yewte ko laaɓi poy. Ɓe amata ko ino ko fenaande, ko fenaande, ko fenaande, ko fenaande. Ɓay kamɓe ko ɗum ɓe on ɗaɓɓude, ko ɗon ɓe wuuri. Haray Allah faw en jam, faamina en, e yañña faamuuji jamaa on, c'est extrêmement important. Haray kala waawɗo arde, Allah newnan mo, o naata e jam kadi. Kono eɗen anndi neeɓataa ɓe waɗa fin e o programme ɗo. Parce que ko ko woni ley mi woni on wolande ɗo, fii yo wonu e ganndal. Naa fii ɓe naatuɓe jooni, ko ɓe naataali ɓen taw. Si ɓe marno possibilité nii nii, awa, mais si yawoyɗo haa année o naati, woni ay très compliqué, 2024, très compliqué. Gasa non, ɓay haaju welaa fii, no gasa ɓe change kadi avis ji, en anndaa. Ɓay ko min ni kon, so yimɓe no naatude, ko tawde ɓe faalaa. Alaa maa ɗum Amérique, alaa dartotooɗo Amérique. Fop no anndi ɗum. Mais so yiɓe accude yimɓe naata, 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 c'est que haaju maɓɓe no e mum. C'est clair. Mais min faalaaka jama on sonjo ɓitto e façon goo. Hara Allah fawa en jam.